Alhamdulillah guys, barusan nembak dapat lagi satu, jadi 4 di pohon pinus di sini. Ini pohonnya guys, barusan di pohon pinus. Dapat lagi satu, kita nyanggung lagi guys. Udah poin 4 guys, spot pohon pinus. Mantap, belukannya di sana tuh, belukannya nih. Nah, belukannya, burungnya ke sini, ke pinus. Ini tempat nyanggungnya guys. Mantap. Udah 4 poinnya guys. Lanjut. Mantap guys, mantap, jos. Ambil dulu poin yang barusan ditembak guys, lumayan jauh. Oh, di sana nembaknya lumayan jauh. Uh. Pohonnya. Mudah-mudahan ketemu guys. Gak ada guys. Ini pohonnya kayak gini. Rimprongnya nggak ada. Gak ketemu guys. Dicari dari sana, ternyata burungnya di sini. Nih, tuh, mantap. Tuh, pas. Mantap. Ini pohonnya. Dari atas. Poin 6 guys. Udah ke 6 ini. Mudah-mudahan nambah lagi. Lanjut lagi guys.
Mantap. Mantap, mantap, mantap. Pindah lokasi guys, mau ngintip burung beruk di persawahan guys. Mudah-mudahan ada yang mantap.